En amzer baset, ar vugale vihan 'nife alies 'nife tiez, tiez pe buged. Te oar 'vel-ha ur c'hraouder bihan eus buged. Met en amzer bas e veze lâret din eus tiez, din eus buged. Ha neuze e veze graet c'hwec'h tignen dezhañ hag e veze lakaet dro d'e c'hoûg hag un diell eo re marv bihan. D'an gwez gant ur chest da laer buget da laer da voug anezhañ. Veze lâret ur chest labourat ur loar sañset. 'Benn war loar Fontingas ur chest eo din gas. Muioc'h ma oa gwir. Met amzer bras 'veze lâret an dra-se. Ez eus buget, oh là là, er loar zo fraset. A veze lakaet c'hwec'h tignañ hag ur buged hag ur chest quoi. Emañ ket anv ur ur chign eo. Hag an dra-se lec'h dont a ray da vougañ da vougañ c'hraouder gant din gas. Deus an lakaet c'hwec'h tign. Ha me lâr dezho gantañ. Ma oar me 'm eus bet lakaet ma bugale, 'm eus bet lakaet koier tign eo. Ah seul te. Deja 'benn flasez nann peus salket eme. Te zebluch en ebr tign ha te te ren toull 'bar penn tign ha veze veze pas anezhañ d'ober anezhe ganeut ha veze graet c'hwec'h tign dezhe. Neuze veze lakaet dezhe dro d'o goûg. Teret ha goier hag an skol me a eben hag penn zo me aze. Ta goier zo me aze gar chignen. Hag e zaren neuze ket a vezen redet tout ar chignen ken vezen deja brein. Neuze e veze tennet kuit, e veze rous, de rous tout quoi. Dan memes me soñj me veze la tenner an koier zo digar c'hraouder zo ne chomit am ne chomit am bu bar chign me mouien ket ma vez gasen der chess kuit per buget me me oar me zo bet c'hoar da ma bugalet.